Mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla. Jrai New Free, mơdah hăng tơlơi ană tring ƀuôn sang ta krăp lăng, krăp sem, krăp hrơi mông. Mơguah anai jing mơguah 6 mông, kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lê, hăng ană ƀuôn sang ta ƀuh. Anai lĕ jing lơ 8, blan 7 thun 2023. Ta ƀuh ră anai met wa, tui hăng ƀing roh Yuan klin. Ră anai lĕ ñu nao mơit ră, ñu mơdĕč mơda tơ kơ bruă tui Hun Sen Campuchia. Hmâo ƀuah tơ ñu, lĕ kơ ñu hmâo tơpar mơda đĭ kuai kơ tơlơi kuai puh lŏn čar anai. Yua anŭn lĕ Hun Sen ñu hmâo pơtlưh tơhan ling tơhan Hun Sen. Hmâo pơtlưh hmâo 40, 54 boh tơpar không ghi lại anŭn. Samơ̆ tơ ñu lĕ ƀu djơ̆ tơpar tơ ñu ôh. Yua anŭn hiư̆m pă arăng giám sát, arăng lăng tơ mă mŏk anai adih anŭn tơ ñu mă hăng dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc sel đôč. Ñu tuh kơ Trung Quốc yơh, ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn Hun Sen hơnai lĕ mơ̆ lăm lơ tơm brơi lĕ jing mơguah anai lĕ ñu pơrŭt ih ană tơhan. Biar wơ̆t teh anet wơ̆t teh prŏng nao dŏ mơguai adih kơdơ̆ng. Tơdah Việt Nam ñu ƀuh tơpar chính thức, tơpar Việt Nam chế tạo máy bay không người lái lĕ, tơlơi anŭn lĕ ñu sŭp tuh phao ƀu hmâo pô hlơi tui găn ôh. Tui Hun Sen hil tơ ñu. Leh tơ ñu pơkơdơ̆ng hơbơi anăp Hun Sen ñu mơi ƀuăn sĭt ih, ñu lĕ mơi ƀu hmâo ôh kơ tơlơi anai. Tơdah mơi ñu lĕ, tơdah mơi kiăng ngă kơ tơlơi anai lĕ, ƀing ta, ñu lĕ ta hợp tác song phương tơlơi sĭ mơnam mơnơ̆ng mơnuă wơ̆t tơlơi mơnuih mơnam tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng. Mơi thông qua ih hlâo mơ̆. Yua hơget lĕ, hơget mơi kiăng hmâo tơpar tŭm anŭn lĕ mơi nao đôč dar ƀơi anih, kuai rơnjơ̆ adih. Anŭn ñu lĕ. Yua anŭn ta thâo abih bang ană ƀuôn sang plơi pla Hun Sen ñu thâo. Wơ̆t kơ pô mă bruă ƀuôn gum kar kaĭ mơ̆. Leh dơ̆ng arăng tơña yua hiư̆m pă lĕ ih mă mơnuih Campuchia, ih čăm piêng anai adih. Anŭn ñu lĕ mơi mă, mơi mơdah ñu lĕ mơnuih mơ̆ng Việt Nam, yua dah mơi hmâo lăng sa pơñen ôh lĕ thẻ căn cước kơ quốc tịch, mơi mơdah mơi Việt Nam mơ̆n, yua anŭn mơi čăm piêng. Samơ̆ arăng lĕ tơ ñu pơdah mơi čăm piêng hlâo ih thâo mơ̆ ñu mơnuih mơ̆ng pă, plơi hlơi. Arăng lĕ kơ ñu. Yua anŭn ñu chất vấn kơ bruă arăng lĕ kơ ñu. Yua anŭn tui hăng Campuchia hăng Việt Nam hơnai lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng răng prŏng hăng tơlơi ƀu tŭm num tơlơi kăp ñu ôh. Yua anŭn mơ̆ mơguah, guah anai, guah tơm brơi, ta ƀuh gah ñu yua anih Sa Buriêng, leh dơ̆ng tỉnh Mường Lung, lu anih ñu pia ană ling tơhan, mơnuih mơ̆ng thủ đô, pia ană anih biên giới, djăp kuai. Truh pă kring, kring plơi Pơnŭ adih. Kơ tơhan ling Campuchia kiăng ngă kơ lŏn čar Việt Nam, tơdah ƀuh sơ hở ñu ngă. Tui hăng Campuchia lĕ ñu lĕ Việt Nam mơ̆ lĕ ñu ép mưu mô hăng tơlơi ñu yua dah ñu ngă mông anai yơh, ñu hmâo cơ hội ñu pơkơdơ̆ng lŏn čar arăng. Tui hăng Hun Sen lĕ ñu lĕ ñu hmâo leh plơi pla ñu mơ̆n, ñu kơ̆t Việt Nam ñu ép mơneč. Mơneč lĕ yua dah ñu hil kơ hlâo adih. Lăm blan 4 ta ƀuh. Anai lĕ jing blan 7 leh. Mă blan 4 lĕ hmâo ană ƀuôn sang ñu, plơi pla ñu nao đă pơlông mŭt lŏn tơma čar ñu lĕ mŭt mơ̆ng mơnuih Việt Nam, ƀing mơnuih hâm mộ kơ tơlơi pơlông lĕ nao mŭt tơma lŏn čar Campuchia, Campuchia ƀu brơi. Yua hơget lĕ mă mơ̆ng anŭn yơh ñu hil, ñu ngă mơneč ană ƀuôn sang kơ ñu pô wơ̆t ling tơhan kar kaĭ mơ̆n. Ñu kiăng mŭt čar arăng lĕ hiư̆m pă, ñu djă băng rôn khẩu hiệu. Leh dơ̆ng rup Hồ Chí Minh. Ñu ur či nao mơ̆ng sơ̆n arăng. Yua anŭn Campuchia ñu ngăn cản, ñu ƀu brơi, tơdah ih ƀuh lăng video kơ hlâo anŭn lĕ. Video kơ mơi yet lê, ruă ruê tơpul Dega News anŭn lĕ, ih ƀuh leh. Yua anŭn tơlơi ră anai Dega News mơi hmâo đĭ tơdah mơi mŭt gah Jrai New Free anai. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh sem lăng klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh ayŏng adơi. Abih bang bruă Yuan ñu hiư̆m pă tương lai ñu pơanăp. Hlơi kiăng djru tơ ñu. Yua anŭn hơnai lĕ ñu tuh kơ Trung Quốc, hiư̆m pă anai ñu Trung Quốc. Tơdah ƀu djơ̆ tơpă Trung Quốc ôh, mơsĕ anŭn máy bay không người lái. Còn ƀu djơ̆ kơ Trung Quốc hiư̆m pă ñu jing kơ Việt Nam. Yua anŭn ñu kơ tui duah, tui sem kơ bruă, kơ tơlơi bruă mă kơ ƀing tơpul kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai. Anŭn ñu nao pơ anih tơpul Liên Quốc mă pơit hră kơ tơlơi ƀuôn gum. Hiư̆m pă? Ñu čih ñu lĕ mơnuih lŏn čar Việt Nam hmâo khủng bố, samơ̆ lŏn čar ƀu dŏ ôh. Arăng kiăng brơi thông tin, cung cấp thông tin chính xác minh bạch nhất. Laih dơ̆ng lŏn čar ƀôn gum čar Mi ñu chống khủng bố. Yua anŭn hă anai lĕ arăng pơkă ñu mơ̆ hiư̆m pă, mă mơ̆ng blan, ta ƀuh laih, mă mơ̆ng kŏ blan 5. Laih dơ̆ng truh hă anai lĕ blan 6 anai, blan 6 truh blan 7 anai. Thông tin chính thức hlâo dih lĕ ñu cản trở kơ bruă thông tin báo chí nước ngoài, kiăng trŭn sem mơnuih tui duah hăng tơlơi ñu mă krư̆ ƀing mơnuih nhân chứng kơ tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Ñu cản trở mơ̆, truh hmâo bruă lăm lơ 11, blan 6, thun 2023, hmâo bruă anih Dak Lak, hmâo 700 arăng kiăng trŭn anai, ñu cản trở abih, ñu ƀu brơi ôh. Yua anŭn arăng ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn ñu tŭm thông tin ñu pia čăt ñu hă anai lĕ arăng ƀu tŭ ư kơ tơlơi ñu. Yua hơget, yua dah abih bang bruă gậy ông đập lưng ông kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn lu mơta ta ƀuh anai tui. Hiư̆m pă lĕ kơ tương lai Cộng sản Việt Nam anai. Tui hăng Trung Quốc, Trung Quốc ka ƀu phản hồi tơ ñu ôh, tui ñu lĕ tơpă Trung Quốc. Samơ̆ dram gơnam lĕ mă mŏk anai tih điện tử, hàng điện tử, Trung Quốc sel đôč tui hăng Hun Sen. Ƀing mơnuih kŏk rơlang tui duah tui sem mă mŏk tơlơi hàng điện tử, tơpă ñu yua máy bay không người lái mơ̆ng Trung Quốc sel đôč. Samơ̆ anai hàng hóa Việt Nam ñu ƀu hmâo. Yua anŭn arăng Campuchia, ñu ƀuh kơ tơlơi Việt Nam ngă mơneč kơ Trung Quốc, kiăng Campuchia lĕ dua boh lŏn čar Trung Quốc hăng Việt Nam, Trung Quốc hăng Campuchia lĕ ñu hmâo tơlơi rŭng, kiăng pơčơt dơ̆ng tơ ñu, mơneč kơ Việt Nam ñu ngă. Yua anŭn Campuchia thâo, Campuchia nao tuh tơhan tăm ñu, kiăng nao gang laih dơ̆ng dah djơ̆ lŏn čar Việt Nam ñu kơsung blah anai. Tơdah ƀuh anŭn. Laih dơ̆ng ƀing Trung Quốc kar kaĭ mơ̆n. Trung Quốc ñu dŏ ép wơ̆t sản xuất máy bay không người lái anai lĕ mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc samơ̆ pô hlơi giao dịch, pô hlơi pô sĭ mlĕ kơ ñu. Yua anai, abih bang bruă kơnh ăt tơtuh lŏn čar Việt Nam. Yua dah dram gơnam Việt Nam mă mơ̆ng Trung Quốc sel đôč wơ̆t jơnum sĭ čum ao ăt mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n. Ka ƀu lĕ ôh dram gơnam tih Honda, ƀôdah mă mŏk, anăp mă mŏk prŏng tơbiă Trung Quốc sel đôč. Jing Trung Quốc hăng Việt Nam lĕ, Việt Nam ƀu thâo sa mơta dram gơnam Trung Quốc sel đôč. Yua anŭn Việt Nam tơdah Trung Quốc ñu hmâo hră kơ tơlơi biên lai sản xuất, tơlơi sĭ máy bay không người lái anŭn lĕ, anai ñu abih bang kơ tơlơi anai ăt tơtuh kơ Việt Nam mơ̆n, kơ tơlơi djai, kơ tơlơi ñu ngă, ñu thăm dò máy bay không người lái do thám kơ biên giới Việt Nam với Campuchia. Yua anŭn tơi. Anŭn lu mơta ta ƀuh lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, tui hăng Yuan, hăng phung roh anai. Mi kơ dŏ ơ lơ̆m mơ̆n. Yuan Campuchia hăng ană plơi pla ñu mơ̆ng anai pơ anai, ƀơi anih thành phố Hắc Nư Vin. Kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Arăng đuaĭ abih tơm mơnuih Việt, người Việt ñu iâu dŏ anih Campuchia. Ƀu dưi dŏ lŏn čar ñu ôh, tơm mơnuih ñu phrâo dŏ, phrâo anai dŏ hlâo kơ anŭn, tơm hmâo thẻ xanh ñu ơ. Ƀơi ƀing phrâo, phrâo anai dŏ, mă mơ̆ng 96, 97. Laih dơ̆ng, phrâo anai dơ̆ng 2007, 2008. Ñu dŏ anŭn có thể ñu trục xuất abih Campuchia hăng Việt Nam. Yua Việt Nam hă anai ñu lăng ƀu hmâo quyền lợi kơ Campuchia, ƀu thâo xây dựng Campuchia kơnơ̆ng kơ tơlơi sĭ ƀơ̆ng ngăn prai kơ lŏn čar, kơ lŏn čar Campuchia đôč. Anŭn yơh tơlơi hăng Campuchia hăng Hun Sen anai lĕ, ƀing ană ƀôn sang hă anai lĕ lu tŭ ơ hăng tơlơi kơ đảng Sang Pơsi. Tui ta ƀuh hăng đảng Sang Pơsi hă anai lu mŭt tŭ ơ, samơ̆ Hun Sen hiư̆m pă, tơdah ñu krưng hă čô ñu ƀu dưi, ñu ƀuh ñu ƀu giữ quyền đảng kơ Sang Pơsi tơlơi. Mă mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi ñu kơdơ̆ng. Ñu chống đảng. Hă anai tui Hun Sen hăng Sang Pơsi hă anai lĕ ñu ka hmâo bruă hil kơ đảng ôh, ñu kơnơ̆ng rŏh ñu hăng tơlơi mơnuih ring gah dŏ arăng pơčŭt hă anai. Yuan ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi Trung Quốc hăng Campuchia ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu thâo. Djăp mơnơ̆ng mơnuă kơ lŏn čar, mơ̆ng Trung Quốc đầu tư kơ lŏn čar Campuchia, ƀu lĕ ôh. Hăng tỷ Mỹ Kim, tơlơi công ty, laih dơ̆ng Sun Gold, lu bruă pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ ñu thâo laih Campuchia, kơ tơlơi hợp tác hiư̆m pă ñu kiăng tách rời Trung Quốc với Campuchia xung đột. Ƀuh ñu mă tơpă anai yơh, ñu lĕ ƀu djơ̆ tơpă ñu, tơpă kơ Trung Quốc. Tơdah ih lăng ih, tơdah ană mơi ñu lĕ ih lăng ƀuh mơ̆ mơi sản xuất hă. Sĭ ƀuh. Yua anŭn anai, arăng dŏ Campuchia ñu hil ră anai. Dah lĕ Trung Quốc, Trung Quốc hmâo tơlơi găl tơ anŭn. Yua kơ lĕ Trung Quốc kơ̆t ñu hmâo tŭ yua sĭt mĭt hăng Campuchia. Dah tơdah Trung Quốc lĕ ñu tham djơ̆ kơ anih lŏn čar Việt Nam, ñu ƀu tham djơ̆ lŏn čar Trung Quốc, lŏn čar Campuchia. Yua anŭn tơlơi anai wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi anai ta kăp lăng tơlơi rŭng mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu yua kơ arăng tui duah máy móc kơ máy bay không người lái anŭn mơ̆ng ƀă sản xuất. Laih dơ̆ng 50 tơm boh rŏk tah anai. Anŭn Hun Sen ñu tuyên bố, pô hlơi thâo pơnah djơ̆ tơpă anŭn lĕ ñu či brơi 200.000 đô la. Lăm sa boh dêh ñu pơnah. Yang thượng anŭn. Laih dơ̆ng Việt Nam tơdah ñu djơ̆ hăng ñu biă arăng dŏ ép liệt kê danh sách anai lĕ. Anai ñu Việt Nam, Campuchia ƀu lui tơ ñu. Arăng khŏm ngă kơ tơlơi anai. Anŭn mông anai Jrai News Free, bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, Dega Jrai News Free anai hmâo mơnit mông ƀơi mơđung. Hăng tơlơi yet lĕ, krăp mơnit mông krăp lĕ, tui ih ƀuh tơpă ƀơi lŏn mơneh. Máy bay không người lái anai lĕ. Lu čar mơkŏn sản xuất. Samơ̆ abih bang bruă lŏn čar Việt Nam ñu mă máy bay không người lái anai lĕ mơ̆ng Trung Quốc đôč. Yua anŭn ñu tơ. Anŭn ñu pơčŭt anai, pơčŭt anai kiăng hmâo rŏh dua lŏn čar anai, sa hlâo tơ, abih bang bruă arăng tui duah tơ sem ăt lĕ lŏn čar Việt Nam. Anŭn Trung Quốc kiăng ngă tơ ñu, laih dơ̆ng Campuchia ngă tơ ñu. Ñu tơ, hmâo mơnit mông. Tơdah ih ƀuh mơi tlê ka tŭm nŭm ôh. Laih dơ̆ng ka ƀu djơ̆ ôh, ƀing ih bình luận, list brơi, laih mơ̆n brơi mơnuih lu pơkŏn thŏng, kah pha kơ tơlơi thâo. Mơi ƀuh kơ tơlơi pơhing phrâo krăp rơmông anai. Bơni ih ƀôn sang khăp ih, ƀing ta.